Yuk guys, kita makan soto lagi guys. Soto ini, wow, soto paha, soto ayam. Yuk kita makan. Kita doa dulu guys. Bismillah. Mantap. Guys, ayam. Paha. Habis. Oh. Ayam manuk. Daging. Coba kelanjutan ya. Guys.